Hi, それでは新しいお話一緒に行くよ。Number one. On weekends, children can enjoy various activities such as fishing, camping, or playing sports. そうだよね。もう外に出られるんだもん。Weekends, 土日には。ここはただ単に various の副詞と activity、活動。まあ、クラブアクティビティ、クラブ活動とかね。はい、次、せーの。Last weekend, Meg suggested Fred and she should have a picnic on the beach. ちょっと止まります。先生、線引いてないんだけど、suggest、なんだっけ？提案する。はい、次行くよ、せーの。She said, we can do beach cleanup and enjoy a picnic at the same time. At the same time. もうそのまんま、同時にということ。だから同時に、ビーチのクリーンアップもできるし、ピクニックも楽しめる。はい、次、せーの。Fred agreed and promised to catch fish for lunch. Meg offered to bring cupcakes for dessert. はい。agree は復習。同意する。賛成する。promise は、やったね。約束するだったよね。だから、フレッドも、行こうって同意して、賛成して、promised、約束したんです。何を約束したのかな？で、offer もやりました。オファーするっていう日本語になってるね。申し出るとか、提供するっていう意味。だから、デザートにカップケーキを持ってきてあげるって、申し出てくれたわけ。はい、次行くよ、せーの。Fred said, we had better bring fresh water too. We cannot make tea with seawater. はい、had better も復習。した方がいいだよね。だから、fresh water はね、真水のこと。海の水みたいに、塩辛くない川の水みたいなやつね。お水ですね。要は、普通に飲む。水も持ってった方がいいな。で、塩水じゃ、海水ではお茶が作れないから、お茶が沸かせないから。はい、number two。か、全部いくよ、せーの。With the fish caught by Fred and with the pasta boiled in the salt water, Meg prepared a wonderful Italian lunch. fish の、これ復習です。the fish の後ろに caught by Fred。そうだよね。何々されたっていう飾りの時には、過去分詞3番目がつきました。もしこれが前回やったイングだったら、魚が自分で何かを捕まえてることになるからね。魚、どんな魚？フレットによって捕まえられた魚と、それから the pasta。パスタ、どんなパスタ？ボイルは茹でるとか煮るとか沸かすという意味です。で、これも ED だから、された。salt water。まあ、海の水にちょっと真水を足したかな。で、ちょっと塩が効いてるぐらいね。そういった salt water、塩水で、茹でられただよね。茹でられたパスタ。で、一言で飾るときは、パスタとか、フィッシュの前でよかったけど。例えば、the broken window だったら、壊れた窓。でも、フレット君によって壊されちゃった窓だったら、the window が先に来て、broken by Fred。飾りが後ろに来るんだったよね。今回は両方とも飾りが2個以上あるので、後ろです。もう一回ここまで読むよ。せーの。With the fish caught by Fred and with the pasta boiled in salt water。ごめん、sea water って言っちゃった。salt water。で、本当の文章は次、せーの。Meg prepared a wonderful Italian lunch. かっこいい。イタリア、料理のお昼ご飯を素晴らしいのをね、作ってくれた。用意してくれた。で、次の下線部。Tomatoes grow in the library garden. はい、tomatoes どんな？ grown。これの活用、せーの。grow, grew, grown。育てるとか育つ。で、
育てられたんだよね。ライブラリーガーデンで育てられたトマト。はい、次文章せーの。We have everything that we need for lunch. まあ、中3のハイライトの一つが、はい、which とか who とか that に後ろ文章をつけて、説明を付け加えてあげるんだったよね。だから、we have everything. 私たちにはすべてのものがあるわ。持ってるわ。どんなすべてのもの？で、that で、これから、everything どんなものか文章で後ろ説明しますよっていうことでした。We need for lunch. お昼ご飯に必要なものはすべて持ってますよ。もう一回せーの。We have everything that we need for lunch. 次、文章か。あ、違う、文章ではないね。A rock. 岩とか石。どんな？次に、隠れるとか隠すっていう単語がつきます。活用一回よね。 hide, hid, hidden。 hide and seek がほら、隠れんぼだからね。 hide, hid, hidden 最後のです。ということは、これどんな岩？隠された岩だよね。 under the sand。 だから砂の下に隠された、隠れちゃっている岩があるから、めぐちゃんがこうなっちゃったんです。はい、次せーの。 Although she was not injured, all the water was gone. はい、injured は？傷ついた。だから、めぐちゃん自身はね、傷つかなかったけれども、水が全部 was gone、 なくなっちゃいました。でね、すごい細かい点々点のとこあるでしょ？ She did not know how she could make tea. ここの文法の説明は授業中にしますよという印です。だから授業の時先生が忘れてたら、この点々って言って思い出させてね。ではテストします。 No.1 子供たちは、いろいろな活動を楽しむことができます。ここまで言っちゃって。Good. Children can enjoy various activities. そうだ、サッチアズも復習だったね。どのような後ろに例を挙げて、釣りやらキャンプや、それからスポーツをプレイしたりする。Okay. Such as fishing, camping, or playing sports. つなげてせーの。Children can enjoy various activities, such as fishing, camping, or playing sports.同時に、at the same time。 はい、同意する、賛成する。 agree。 はい、約束する。 promise。 申し出る、提供する。 offer。 何々した方がいい、2語。 had better。 はい、number two。 フレッド君によって捕まえられた魚と、はい、ここまで。With the Fred、あ、ごめんなさい、フレッドじゃなかった。With the fish caught by Fred。 それから、塩水の中で茹でられたパスタでもって。Excellent. And with the pasta boiled in salt water。 で、めぐちゃんは素敵なイタリア料理のお昼ご飯を用意しました。Exactly. Meg prepared a wonderful Italian lunch. つなげるよ、せーの。With the fish caught by Fred and with the pasta boiled in salt water, Meg prepared a wonderful Italian lunch. はい、次、トマト。トマトたち。どんなトマトたち？ Library garden で育てられた。That's right. Tomatoes.Grown in the library garden. はい。私たちはすべてのものを持っている。ここまで。We have everything. で、その everything の説明、文章でね、後ろ付け加えるんだよ。私たちがお昼ご飯に必要としている。そうですね。that を入れてください。that we need for lunch.つなげてせーの。We have everything that we need for lunch. じゃあ、岩。どんな岩？
砂の下に隠された。Okay, a rock hidden under the sand. だけれども、で初めてね。彼女は傷つかなかったけれども。Yes, although she was not injured. すべての水がなくなってしまいました。All the water was gone. つなげてせーの。Although she was not injured, all the water was gone. はい、一周目はここまでです。二周目、number three. 読むよ、ready go. Fred said, I know how to turn seawater into fresh water. 前回はね、点々点のとこ、難しかったので説明しました。これも中3でやるやつだったね。で、ここは昔からやってる how to 何々の仕方、どうやってするべきなのかを分かっているっていうこと。turn 何々 into 何々。何々をふむふむに変身させるとか変えるっていうことです。だから海水を fresh water 真水に変える。どうやってそれをするのか僕は知ってるよ。もう一回せーの。I know how to turn seawater into fresh water. はい、次読むよ。Ready, go. He filled the pan with seawater. Then put a small cup in the middle of the pan. He made a cone with a sheet of aluminum foil and put it upside down the pan. はい、止まります。in the middle of 復習だね。そう、何々の真ん中、中央に。filled with もやったな、そういえば前々回に。何々でいっぱい。ここは、彼は、パン、お鍋をいっぱいにしました。あの、パスタを茹でたね、お鍋。何でいっぱいにしたのか。with sea water。海水でいっぱいにしました。いや、本当はいっぱいじゃダメなんです。カップが、埋もれちゃ何もならないからね。カップよりも、カップの縁より少なくね。ごめんね。それから、ちっちゃいカップを in the middle of the pan。お鍋の中央に置くと。で、コーンっていうのはね、アイスクリームコーンだ。そうだ。塩水っていう意味なんです。だから工事の時にさ、赤いコーン、塩水系のものがこう立てられてるでしょ。道路とかにここ通っちゃいけません。あれね、塩水。皆さんは塩水が何か知っていますね。で、アルミナムフォイル、だから、アルミフォイルか。アルミフォイルで1枚のアルミフォイルをくるんってやって塩水を作るわけ。で、それをアップサイドダウン。これね、逆さまにっていうことです。だから逆さまに、とんがった方を下にして、で、そのとんがったのがカップの中を刺すようにして、まあ、蓋代わりにパンに乗っけます。で、次、あ、ちなみに逆さまがアップサイダウン。裏と表、裏返しにって知ってる？ああ、君、T シャツ裏返しに着てるよ。これはね、インサイドアウト。ね、アップがダウンに来るから逆さま。インがアウトに来るから裏返しだよね。はい、次行くよ、せーの。Fred put the pan over the fire and said, When the water boils, the steam goes into the cup and the salt remains in the pan. まあ、すごい簡単に言っちゃうとそうなんです。water boils。なんだっけ、boil。そうだよね。沸騰するとか沸かす、茹でる。水が沸騰するとその時、steam はスチームって聞いたことあるよね。蒸気ね。蒸気がカップに入るっていうのは、その天井になっているアルミフォイルの円錐形、逆さま円錐形にくっつくわけ。水蒸気になって。で、それが水になってタラタラタラとカップの中に落ち込む。で、水蒸気となって蒸発するときに塩は連れていきませんから、塩だけが、はい、remain は、残るだったよね。in the pan。お鍋に残る。先生ね、実験したんだけど、本当の真水には先生のは下手でならなかった。ちょっとしたスポーツ飲料ぐらいの塩気はあった。でも、まあ飲めるし、汗かいた後だったらちょうどいいぐらいだったかもしれない。で、
塩はね、すごい素敵に取れた。お鍋の壁とか、水が蒸発しちゃえばそこに、本当にサラサラの塩い、白いお塩が残ってたよ。面白かった。はい、次せーの。It took only 20 minutes to fill two cups with fresh water. 時間のかかり方の復習。It takes とか、ここは過去。It took。で、時間を言う。これはたった20分。何するのに ?to fill two cups。二つのカップをいっぱいにするのに。何でもって ?with fresh water。真水で。だから、ちっちゃいカップだったらね、10分で確かに、10分ずーっと沸騰させ続ければ、まあなんとかちっちゃいカップなら、真水でいっぱいになるかも。で、それを2回分やるから20分と。そうですね。そんな感じ。先生、ちょろっちょろっちょろっちょろ火つけてやってたら結構かかったけど、ボンボン、なんだっけ、沸騰させれば早く確かに水が蒸発したわ。ね。はい、number four、下線部いくよ。They から felt に飛びます。文章ね。せーの。They felt satisfied to see the result. 彼らは、satisfied は?満足した状態。満足した気持ちになりました。felt の活用、現在形から言って。はい。feel, felt, felt. 感じましただよね。何したがために to see the result。result は、結果。As a result って言うとその結果っていう文章のつなぎになったりしたよね。だから彼らは結果を見て、満足した気持ちがしました。で、その結果がどうだったのか。せーの。White sand shining in the afternoon sun。で、これは自分が shining。キラキラ輝く方なので ing 形なんだよ。前回の1、2番はされた。っていうのばっかりやったけど、もちろん自分が輝く方、自分が走るんだったら、イング系で、後ろにこれは2つ以上なのでついています。白い砂、どんな白い砂?午後のお日様の中で輝いている白い砂ね。で、その下、a dancing crab。これが踊っている一言なので、crab、カニの前に来ます。踊っているカニさん。ではテストします。Number three. 僕は海水を真水にどうやって変えるのか知ってるよ。Great. I know how to turn seawater into fresh water. 何々の真ん中。In the middle of. はい、逆さまに。Upside down. じゃあ裏返しには?そうだよね。Inside out. はい。何々にとどまるその状態のままでいる。はい。Remain. たった20分しかかかりませんでした。ここまで。Okay. It took only 20 minutes. 何するのに ?2 つのカップをいっぱいにするのに。で、何でいっぱいにするの?真水で。Excellent. To fill two cups with fresh water. こういうのも応用できないとダメだからね。はい、もう一回全部せーの。It took only 20 minutes to fill two cups with fresh water. はい、number four. 彼らは、結果を見たがために満足した気持ちになりました。Wow! いきなりできたらすごいね。せーの。They felt satisfied to see the result. で、白い砂、飾りがつきますよ。午後の太陽の中で光っている白い砂。Good job! White sand shining in the afternoon sun. じゃあ一言で飾り、踊っている、一匹の踊っているカニ。そうだよね。A dancing crab. 多分ね、これで中学でやる文法事項はすべて。最後のがこの前2番でやったあの点点点の説明だよね。すべて終わっているはず。自信を持って英検に臨んでください。それではまた明日。バイ。